Khumbula emshadweni eshintsha amada ewenza iwayini elimnandi ukudlula iwayini elalakade likhona ekuqaleni. Wayenza into engenziwa omunye umuntu ingoba wayefuna ukuveza ubuNkulunkulu bukayise. Simbonile evusa ishosha nabanye babengasakwazi ukuvuka bahambele echibini laseBethesda ababelokubelele ukuthi lithule ziyazaliswa ichibi bangena abanye thina sisale belibele izaba kodwa wafika wabasiza. Siyakhumbula enakekela ondla inkulungwane ezinhlanu zabantu ezodla nje ngezikwe 5 nangey'nhlanzana ey'ncane. Ubani engakwenza lokho ewathatha amandla kwenza lokho kodwa uJesu wakwenza ngoba wakuvezwa amandla kaNkulunkulu ayinikeze wona. Siyakhumbula evula amehlo umuntu wayezalwe engaboni wawavula ngoba wayengahambi yedwa wayesebenza ngamandla kayise uNkulunkulu ayemthumile. Kuningi ngeke siqede siyakhumbula ethulisa isivovuvo ekhipha nje amadimoni kowesifazane. Ngifuna ukuthi ngiveze nje lokubazalwane ngoba lokuphendula lokuthi kungani uJesu ezethi kufeziwe. Usho ngoba umsebenzi neminye engayibalile la uyigcinile uyifezile. Usathane akasaleli ngibazalwane. Njengoba ayihamba enza yonke lento ayenza wayekhona uSathane elokhu emlunguza kodwa ukuthi hawu lo muntu lo wenze nje impela uyamunakekela uyise sezulwini uyaqhamuka ngelinye ilanga uzomlinga uthi phendula lamatshe wenze abezinkwa udle ngokulambile umfica kabi efastile ekhuleka uthi ngokulambile phendula lamatshe lawa uwenze izinkwa. Sathane yena uyambuyelela Sathane phela kadeni ubuyelela ishumi mayisethe ukufuna ukuhamba nawe omkhufulela futhi endabeni uthi awuyiphonse phansi kule ndaba angithi ubaba uNkulunkulu uzothumela ingilosi zikwemukele awuzukulimala. Uyaphinda futhi ukukhufulela entabeni ephakemeko kakhulu uthi awubheke lo mbuso nalobuqhubeka bokungaka yazi uma ungakhuleka nje ukothabelini mina ngakunikeza zonke lento le kodwa uJesu umshayizwe umphendula nje ngamazwi kuzo zonke lezi ilingo lezi ukuthi usebenza kanjani indodana kaJesu yokhuleka kuSathane ngoba wayezomlinga kukho konke abanqaba ngezwe. Emva kwalokho wazalana kuqala uhambo lwakho lonke wahamba njengoba nje namhlanje sizokhumbula namhlanje ukuhlupheka kwakhe. Simthole boshwa simthole balekelwa nabafundi bakahamba nabo simthole phikwa ngisho nawo Petro simthole khashelwa simthola ethwala icala engalazi simthole phuzisiwe enexutshwe lenyoko simthole bethelwa esiphambanweni ehlutshwa ephimisela nangamathe ebhuqwa ababedlula ngendlela esesesiphambaneni enikezwa konke okubi waneyibhelwa ngakho konke okubi. Hayi kwakufanele ukuthatha ukufezile. Sonke ukubuka-ke yonke lezi zinto lezi endleleni ezenzileyo uJesu ehamba efundisa elingwa ezifika lesi sikhathi lesi ebhaqakulwa enziwa konke ufanele uma kufika umzuzu wakho wokugcina athini ufezile. Ufisa ukusho abazalwane ukuthi kungenzakala ukuthi mina nawe nathi endleleni ethi sihamba ngoba sisendleleni siyahamba asikafiki lapho siyakhona abantu abasisaphila nje siyahamba khona lapho siyakhona siyahlangana nakho konke siyahlangana nelingo mina benxusa ukuthi asifunde izwi
khona uma sificwa zikhathi zokulingwa silongezwe singaluko kwethu. Bengifisa ukuthi kunenkinga leyo obhekene nayo ungakhohlwa into eyodwa ukuthi thina yethu impi yaqotshwa. Thina izifo zethu zonke noma besingahamba nazo kodwa kufeziwe kwafezwa ngazo. Ubuhlungu ebusibuzwayo ngifisa ukusho ukuthi angangabo ubuhlungu ngabe uyabuzwa ukubana uJesu akasilwelanga ngelinye ilanga. Ngabe asikwazi ukuvuka sime siphakamise amakhanda sihambe uthi usuvelele izinto zilandelana kube lokho ukuthi wedlulele kuqhamuke lokho kodwa uvukizwe kuwe ngaphakathi ingoba uJesu wathini wathi kufeziwe wasiqobela konke. Ungafaneleke ngekhanisa ukuthi sithi uma sihamba sihambe sibhadazele endleleni bofanele ukuthi noma sisibona ukuthi ziyafika izinto ezenzasonathi siyehlulwa kodwa singavumi ukulala ngesisu sikhumbule ukuthi ukhona umuntu owasiqobela konke. Ezethi inkinga akhathali ngabe hlobo lwenkinga wothi nje uma usubona ukuthi liyacindezela uvuke ebusuku noma kunini ukuthi hayi Nkosi ingaphila lokho komphetheyo kwenqotshwa nje ingani ukhona owangwelayo ingani ukhona owafayo endaweni yami. Uma usufika ukugula usubona hayi khona ungathi lokugula kuyacindezela thana hayi Nkosi ngani izifo zethu zonke wena wathi wayiqoba noma ngabe lokho uhlobo ikhona ke okusiza wazana lokho ukuthi Jesu ilanga inkonzo wayiphelelisa ukuthi sivuke sime siphumele phandle sibona abantu nawe uyibona usokwazi ukuvula umlomo ngenxa yokuthi umsebenzi wafezwa. Sengathi uNkulunkulu odlula qonda kube ngalinda alondoloze izinqondo zethu egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen.